Siyibambe mnqongo, ibambe ntsundu, ayatshona malaka. Siyangena ukwenjenje njalo nje kusothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani zezwe lakowethu. Iinkosi zibonda oonozityetyane, amaphakathi akomkhulu, bantwana bethonga, abantwana bengulo sithi mabudede bomnyama kuvela ukhanya kube chosi kube yele. Iintlantloko zamakhaya inkulu iintlabe oodadewabo mafungashe. Uzibambile umngqongo ntsundu sophitsha umgudu unxekho uzonto ntshaba ezingazumenzantsha. Ndinkonjani imnyama ibhabhe emafini ibuye izofela ekhaya. Siyangena ke sikuphathela isigaba senkqubo samasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Bese nditshilo kuwe mphulaphula ndathi namhlanje siya phaa emampondomseni. Amampondomiseke ayawube ebambe ingqungquthela yonyaka. Sinaye ke kweliya icala lingapha olundwendo lwethu nguNkosi uZanokulunga Mzukisi Mbawuli. Nguye ke oya kusicacisela ngale ngqungquthela yonyaka into yokuba ngaba yentoni injalo njoku yaqalwa nini, izintoni nenjongo nje yonke lo micimbi. Mpondomise mama ndikubulise Nkosi uZanokulunga, injalo njoku ndikwamkela ngokufudumeleyo enkqubeni, ndikunika nethuba loba ngaba ubulise kumphulaphula ekhaya. Mandibulele apha kuVukani FM. Ndibulele kuwe msasazi ngokuthi uhlale uthe gqolo xa usiva ukuba phaa emampondomseni koongubo zibomvu kukho umcimbi okhoyo, nikhawuleze ninqwenele nani ukuwuqonda uba ume njani. Ndiyazibulisela ke kubaphulaphuli bonke abathe bhazalala indlebe behleli noVukani FM. Sithi mawethu yithani gqolo ukwenzela nikwazi ufumana ezi ngxelo simane sivela nazo. Lo uzibuliselayo ke ingumzukisi kaMbawuli, nguNgwanya ke nguJola, nguPhahlo, nguMphangomo, nguQengeba. Ndizibulisele ke mawethu. Xa ndibulisa ke mntwana egazi ndingaphozisanga maseko, ndithathe umnqonqo lo wam ndiwujongise phaa eKroza komkhulu, ndikhahlele ikumkani esesihlalweni kwisizwe samampondomse ndithi bayethe, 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 zwelozuko. Mpondomise, ndifuna phambi koba singene sityatyadule ngengqungquthela le. Xa kuthethwa ngompondomise kuthethwa ngabani? Ngubani umpondomise? Mntwanegazi, umpondomse yena ngokwesiqu wayekhona kodwa yes, kodwa ngoku xana kuthethwa ngempondomse okanye ngobumpondomse kuthethwa ngesizwe. Tamakho. Kuthethwa ngesizwe mntanegazi. Uyawuqaphela ke uncedile ubuze lo mbuzo ngoba abantu abaninzi kuthiwa kothiwa mpondomse athi majola. Injani? Ndiwubuziswa yiloo nto injalo nje kulo mbuzo ndiqonda uba ngaba mandiwubuze ngaloo nto le, ngoba xa kuthethwa ngempondomise uzothi mntu ndinguJola uMphangomo uphelela apho, ngayazi uba ngaba umpondomise lo sisizwe, iziduko eziphaa zinintsi ngoluphi na uhlobo kumpondomise. Ngenye imini ndiyakubizela loyo into khona ukuze sifundise abantu ngesi sizwe samampondomise nezindlu okanye iziduko ezikhoyo apha kumpondomise. Kodwa ke asikho kuleyo, kolu usuku lanamhlanje sizawuthetha ngengqungquthela yamampondomise. Injongo injalo nje sekutheni nengqungquthela, zazithini iinjongo eziphambili ukuze nibe kanti nyaka nonyaka niba nengqungquthela? Msasazi, njengoba usazi ngonyaka ka-2019 amampondomse njengesizwe ke esilisinamva ekubuyisweni kobukumkani baso. Ngo-2019 kwezaa nkundla zaseMthatha uJudge Brooks wawagwebela amampondomse nobukumkani bawo ukuba hayi, yayiyimpazamo le yayenziwe ngo-1904 eGrahamstown mhla kathiwa kukumkani uMhlonhlo akasenabunganga babubukumkani, sachithachithwa isizwe. Loo nto ke ibuyiselwe ngo-2019 kwezaa nkundla zaseziphakamileyo kuthiwa yi-High Court. Kathiwa mampondomise yayiliphutha, nimele uba ngaba nibumbe nivuselele isizwe senu kwakhona. Tamakho.
Alright, Mpondomise, ndicela undibambele nje olo hlobo ndikhawuleze nje ndiqoshelisa ivenkile sawubuya. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Samazu Gcose siniphathele indaba ezimnandi kakhulu nakulo nyaka ka-2026. Umkhulu uDumakude uyaqhubeka ukunceda abantu, yena ungumsombululi kwezingxaki zemali ukuze uqhube imoto zikanokutsho, wakhe ikhaya lamaphupho akho okanye uphume ematyaleni ufundise abantwana bakho kwizikolo eziphucukileyo. Mtsalele omkhulu umnxeba kule nombolo 071 711 6744, mandiyiphinde 071 711 6744. Naxa ungayiboni inkqubela phambili emsebenzini sukulibazisa, dibana nale ndoda inamandla. Abantu abaninzi bayabulela ngeempumelelo zabo naxa kusenzeka izinto ebebekade zingenzeki ngexesha bephangela. Abantu abaninzi bazithethela ngokwabo bathi emsebenzini bingekho impumelelo, koko indlela nje yokuphila. Ukuze uphile ubomi obungcono, dibana nomkhulu uDumakude akusikelele nemimangaliso yakhe, akufakele imali kwibhanka yakho okanye endlini yakho ukuze nawe ube lingqina ngemimangaliso yakhe. Kwabo abatyebileyo nabaphumeleleyo, through short boys nezigubhu zikamkhulu uDumakude, ukufumana imali yonke imihla nokukhulisa ishishini okanye ukubuyisa isithandwa esakulahlekela kudala, mfowunele okanye umWhatsApp kule nombolo kwakhona 071 711 6744, 071 711 6744. Kanti uMiss Biyela unika ubungqina kuba ebetyala abantu abaninzi kunye nebhanka wase wambulela ngemali nge-500,000 rands kunye neebhokhwe ezintlanu. Mfowunele umkhulu uDumakude kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Makudede ubumnyama kuvela ukukhanya. Saphuluka phalo. Wamkelekile Kumasiko nezithethe namakhaya kaNgqongo, uCastelo the main man. Sinjalo mphulaphuli, masiyenze imizuzu ngama-26 phambi kweyethoba intsimbi. Sihleli namampondomise kweli cala lingaphi njalo njoku. Sithe chuncembe kuhle ke ngomcimbi ke wawo amampondomise. Mpondomise ubuseza nayo injalo njoku, sisaphulaphule ngomdla apho bendibuza khona uba ngaba zazi sithini injongo zokuba ngaba nibe kanti ninale ngqungquthela. Wayiqala kusiza nayo nakusuka ezinkundleni njalo konkosi ukumkani uMhlonto njalo. Ndicela ukutyatyadule uze nayo Mpondomise. Ndifuna ukuthi ke Mpondomise, msasazi wam, kuthe ke ekubeni ba zibuyiselwe iziseko zasemampondomiseni, kwakho iziseko ezihlanganayo esizweni. Ndithetha ngabantu besizwe. Xa ndithetha ngabantu besizwe ke ndiza kubizela iziseko eziphakathi kwiMpondomise Forum. Amaqadi, amandila zingangalala, amangcitshane, amampinga amanyeneyo, oosikhonza ngenkomo, amanxasane ke lawo, amangxabane Family Association, iMaga Family Association, ubumbano lwamajola, ubumbano lwamanqotwe, iBhencuthi Traditional Affairs, amaFola Association, imvuselelo yamampondomise, umanyano lwamagqubusha, imbumba yamarhudulu. Sasazi ndingatyatyadula ndiyophuma ezantsi ngoba ndizabe ndisithi kuwe zonke izindlu zasemampondomiseni iimanyano zazo zihleli kule nto ngoku ibizwa ngokuba yiMpondomise Forum. Injongo Mpondomise wena msasazi wam wale Mpondomise Forum kukuqinisekisa ukuba sinee-pillars ekwakhiweni kwesizwe. Abantu naba bahleli kwiMpondomise Forum. Iinkosi zakowethu zineziseko zazo ezidibene nobukumkani. Kukho iziseko ezijongene nenkcubeko yamampondomise, kukho iziseko ezijongene nomhlaba, ngoba ezo pillars zone, umhlaba, inkcubeko, ulawulo nabantu, ziziseko oye uzifumane esizweni ezo. Zizo ke ezi zihlanganiswe kule nto kuthiwa yiMpondomise Forum. Le Mpondomise Forum ke mntwana enkosi
yaphakama ingekabi impondomse forum, aphakama amadoda namadodana kwayiwa komkhulu kukumkani eKroza. Ngo-2023 ukumkani wathi mampondomse nali iholo ngenani pha nize nezo nto nifuna uthetha ngazo. Kwaphuma apho ngo-2023 into ethi hayi simele uba nesiseko esizawubiza uGalele Bhayini weziseko zamampondomse yayosekwa ngo-2024 kuTsolo kulaa ndawo isisikolo sasiqeqesha iinkosi kudala kuthiwa yiJongilizwe phaa kuTsolo. Kwabe ke kuzalwa le Mpondomse Forum. Ngoku le Mpondomse Forum ithi iyaphinda futhi ngoku iya eHeshele eSterkspruit ngomhla we-20, 21, 22 apho zonke ezi ziseko ndizikhankanyileyo abathunywa bazo bawugaleleka ngomhla we-20 eHeshele eSterkspruit. Uyawucimba ke wena mhlekazi silahlekile ngoba abantu abaninzi banento emane sithi amampondomse ngawakuqumbu nakuTsolo. Hayi, basinotsala imbali akunjalongo mhlekazi. Umhlaba kaNgcwina uhamba phezu kwemzimkhulu oomaKokstad, oomaHarding, ooma-Mount Fletcher, ooKokstad. Ndibala ntoni na mntwanegazi? Ukuhla uyoma ngaseMthatha, ooqumbu, ooTsolo, ooYugi, ooHeshele aba, oosteke. Amampondomse ke kuhlanganiswe amampondomse ngokwezo ndawo ngeendawo ayabe ekule ngqungquthela. Yiloo nto ke silapha nje ngoku ukuzoveza loo nto uba hayi amampondomse asaya kulaa nto ithi sizawusakha njani esi sizwe. Mandike ndikhokhe umoya ke mpondomse ukwenzela uzubuze enye into, kodwa ndiza kuxelela iintsika zethu nendlela esixhobe ngayo nezinto esinyathela phezu kwazo ekuvuselelweni kwesi sizwe samampondomse. Amakho Mpondomise, ndiyawucela ke Mpondomise ibe ngathi ubuya umva ngoba sibona intloko yodwa ngoku njengoba uthetha sise-TV apha. Sise-TV bakhona babukele ndiyabona uba babona intloko yodwa abambona uMpondomise. Hayi ke siyakubona ke ngoku uvele kakuhle. Alright, Mpondomise injalo njoku uyityatyadule weza nayo iinjongo zokuba ngaba nibe kanti niza nawo lo mcimbi uba ngaba esi sizwe sikhulu kangaka samampondomise niya kusakha ngoluphi na uhlobo. Ndiyafuna ke phambi koba ndibe kanti ndiza neminye imibuzo endinayo kweli lam icala. Mphulaphuli nawe ke asikuvalelanga ngaphandle ukuba ngaba unawo umbuzo onomdla wokuba ngaba uyawuthube kanti uyawubuza okanye kukho into nje ofuna uyiqonda ungasibamba phaa kwinombolo mnxeba 072 514 5381 072 514 5381. Sikhona phaa kuFacebook Amasiko Nezithethe @Vukani Community Radio. Ingakumbi ke wena Mpondomise, Mpondomise njengoko ke usitsho uba ngaba niya eHeshele ngaphaya Sterkspruit. Ingaba ke ngoku ngoba uzibizile zonke iziseko zamampondomise, andiyazi okanye ndiye ndasheka, kulindeleke ezo ziseko zodwa okanye kwamntu olimpondomise oqondayo uba ngaba unomdla into yoba ngaba ayofuthelana namanye amampondomise, unalo ilungelo loba ngaba angayofikelela phaa? Enkosi msasazi wam, ndiyathemba uba uyandiva. Ndikuva Hayi kakuhle. msasazi, amampondomise kaloku ngabantu bengoma okanye ngabantu bobiza, abaye bathi apho bahlangene khona uyawuva ngentswahla yomguyo. Amenyiwe ke amampondomise akhoyo ngoba zawube zikhona iinkosi ezawube ziphumile, zikhona nazo kule ngqungquthela. Umnqweno nenzondelelo yazo ke kukubona amampondomise ashiywa ngukumkani uMhlonhlo kulaa mhlaba seHeshele. Madoda. Alright, makhe sibave ayangena amampondomise wathi asoze siliyekele impondomise lakuthi lithethe lodwa kule radio. Masive kungena kuthiwa kweli cala. Molweni ekhaya. Ngontsundu mntanomdla mandibulele mfowethu. Hayi Nkosi, umqadi ngoba bekwangena ngoba ungeke becacise cha into yampondomise futhi ndaqala kwa ubukhona.
eyixela into ubudozini akangojola, unxoxwe ngunxoxwa akangojola, uncitshane nguncitshana akangojola, ujola ngujola yedwa qha mntana enkosi. Hayi becakise kakuhle apha umqadi kule veki wathi naye ungumqadi akangojola. Ndizabona into enayo abantu base bangayazi ingazini base bazifake kujolo uba yintoni, kuba kujolo uzalwa yedwa ume qelele. Alright, enkosi kakhulu siyabulela kweliya icala lingaphaya. Masive omnye umphulaphula ngento esithini ngapha. Molweni ekhaya. Mandibulise msasazi nempondomiseni lakuthi. Mna ndingurhudula umncengane wayishota. Umsasazi umpondomise angakandibekele urhudula umncengane wayishota ukuyindlu yesingaphi emampondomiseni. Enkosi. Alright. Ndiyaqola uba ngaba okanye ezo nto siyawuphinda andazi okanye zilapha kuye ke andizoyazi, kodwa ifuna uqonda indlu yorhudula kwindlu yesingaphi apha emampondomiseni. Kodwa ke ndiyaqonda oyona mcimbi singawo ungale ngqungquthela, sawuphinda simkhwebe wena impondomise engaleyo imicimbi yezindlu zamampondomise yonke. Kodwa ke andimkhonyeli, andimenzi inkomo yomdongo, uza kuziphendulela kweliya icala lingaphaya. Mpondomise, ndiyafuna ke uqonda ngolasu njengoko sisazi uba ngaba isizwe samampondomise sesinye ke sezizwe ezinkulu. Ubuthe ngintsuku ntathu mos, uthe 20, 21, 22? Msasazi kunjalo. Ngomhla we-20 apha kule nyanga sikuyo kaMatshi. Ngomhla we-21, ngomhla we-22 msasazi. Sawube siphaya eHeshele. Ndiyafuna ukuthi ke msasazi kulungisiwe, kusindwe ngobethole, noko ii-delegates okanye abathunywa njengoko besesitshilo uba kweza zindlu zasemampondomiseni ziluthotho silindele isiseko ngasinye sithumele amalungu 3. Kamakho. Yeah. Alright. Uya kuzibuza omnye uzothi ndingapha eCofa Imvaba, omnye ndingapha eHewu eVetli seSada, omnye ndisebhofolo, njalo. Umcimbi ingaba amampondomise ngoba kaloku ngoku kukhona ezaa zinto zo-WhatsApp group, ufumaniseke uba ngaba kudityana apho. Ndizama ke ucinga umcimbi odibaniselene nendlela yokuya. Abantu baloo ndawo ithile bayaqokelelana bonke njalo, okanye kuthiwani umntu uyakuziyela, uyawunikwa i-direction phambili uba ngaba uyaphi, okanye uthini umcimbi wokuya? Mpondomise, mandiwuqhoshe lo mcimbi wokuhamba. Njengokuba ndisithi Mpondomise, iziseko zingaphakathi kule nto ibizwa uba yiMpondomise Forum. Ii-delegates okanye mhlambi oo-chairperson bezi zindlu bendizikhankanya bonke bahleli kwiMpondomise Forum. Phayana ke kuyaqulunqwa iindlela zokuba mampondomise thathani niyochazela iziseko zenu. Iziseko ke wena mntwana omhle zihamba ziyowuma ngezindlu. Uyawufika kwezi ziseko zikwimpondomise Forum, ezi zindlu bendizibiza, indlu nganye ihleli yodwa, iyazi uba kulindeleke ntoni, uba mayiphakamise izandla ikhuphe ii-delegates zayo. Imikhonto yezi zindlu besele ndizikhankanyile seyihambe ngaphambili. Kungoko ke bezawufika bazifumane iindawo zokulala, bawafumane amanzi, bayifumane nento esiwe ethunjini, abo ke bazawusuka kwiindawo ngeendawo. Sicelile ke kumampondomise kule nto uyichazayo ke msasazi, njengoba siyazi abanye bazawuphuma eMakapa, abanye bazawuphuma eMamthatha, abanye bazawuphuma eMakokstad, eMzimkhulu, ukuba amampondomise mawathethe ukwenzela angahambi ngeemoto ezininzi. Noko xa sibabini sibathathu sinako uhamba ngemoto enye. So ii-arrangements zenziwe njalo, kodwa zikhona iikhumbi endingakuqinisekisa ngazo msasazi uba zizawuphuma kuTsolo, ziphume kuQumbu, ziphume eMthatha, zisiya kule ngqungquthela. Kamakho, ndicela uphinde ubambe njalo ke Mpondomise. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Gama lam ndinguNokuzola, andazi ndingaqala ngaphi ukonga
umkhulu Dumakude ungamfumana kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu Dumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYolisa wasentabankulu, ubhuti Lukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu Dumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu Dumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenk. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. uCastello sisigadla sombungu, igandaganda yewayilesi, igorha neradio. Sinjalo ke mphulaphuli wevukani community radio 11 imizuzu leyo phambi kwentsimbi yakhe pha intsimbi yethoba. Mpondomise mandukunike Mpondomise ungene nzulu kwezi ntsuku seluzibalile izinto ezawuthi zibe kanti ziyenzeka, amampondomise ayawuthi abe kanti ayakuzilindela ngolwasuku. Uyakusinika ke neenkcukacha ezithe vetshe, kuquka ke nesinxibo nezinto ezidingekalo yonjalo njalo. Ndinikela wena ke ngokuMpondomise ungene nzulu kuyo yonke lo mcimbi waseshele. Enkosi msasazi, mandibulele msasazi ngale nyweba. Hayi msasazi, ezona nto sawube sicankcatha phezu kwazo. Sawukhumbula kulo nyaka uphelileyo msasazi, iMpondomise Forum yathi izinto ezingundoqo kuyo koku kubuyiswa kwesizwe ngumhlaba yokuqala. Yathi zezemfundo, ezempilo nezamanzi. Yabuya yathi zezokhuseleko, yathi zezonxibelelwano, yathi lulawulo, yathi kukukhuliswa koosomashishini, kukukhuliswa kwezomnotho, ezezimali ngokubanzi. Yi-tourism, ibe si-sports, arts and culture, ibe zezenkcubeko, imbali nenkcubeko, ibe kwazezomthetho, legal. Utsho ukuthi msasazi kwaphunywa nezo komiti zili-10. Ezo komiti zili-10 ziyaqhuba sithetha nje kuzo zonke iindawo ufumana kuzo amampondomise. Ziqhuba nje. Kukho le nto kuthiwa msasazi yi-constitution edivelotshwayo ngamampondomise. Tamako. Le constitution izawuhliwa amahlongwane kule ngqungquthela. Ezi komiti zoli-10 ndizibalileyo zizawuza nengxelo ziyibeke etafileni uba sahamba sazoma apha. Uyawuthi uba uyaqaphela mntwanegazi ubone uba phaa emampondomiseni kunento entsha ngoku. Uyawubona iinkciyo ziqhubeka, ubone abantwana bedlala, ubone oopuca, imidlalo yakudala engasekhoyo ivuselelwa, ubone kubethwa iintonga, ubone kuphaliswa amahashe. Ngumsebenzi weMpondomise Forum lowo, ilapha ebantwini ilungiselela uba mhlanazana ubukumkani bethu bazinza ngendlela efanelekileyo, iinkosi nookumkani zawufika abantu bazo bemanyene bethetha ngazwinye kwiindawo zonke abafumaneka kuzo.
Kamakho. Alright, yeah, uyawuphinda ubambe njalo Nkosi yami xa sibuyayo siyayiqukumbela. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Samagugu sesiliphathela indaba ezimnandi kakhulu nakulolu nyaka ka-2026. Umkhulu uDumakude uyaqhubeka ukunceda abantu yena ungumsombululi kwezingxaki zemali ukuze uqhube imoto zikanokutsho wakhe ikhaya lamaphupho akho okanye uphume ematyaleni ufundise abantwana bakho kwizikolo eziphucukileyo. Mtsalele omkhulu umnceba kule nombolo 071 711 6744 mandiyiphinde 071 711 6744. Naxa ungayiboni inkqubela phambili emsebenzini sukulibazisa dibana nale ndoda inamandla. Abantu abaninzi bayabulela ngeempumelelo zabo naxa kusenzeka izinto ebebekade zingenzeki ngexesha bephangela. Abantu abaninzi bazithethela ngokwabo bathi emsebenzini bingekho impumelelo koko indlela nje yokuphila. Ukuze uphile ubomi obungcono dibana nomkhulu uDumakude akusikelele nemimangaliso yakhe akufakele imali kwibhanka yakho okanye endlini yakho ukuze nawe ube lingqina ngemimangaliso yakhe. Kwabo abatyebileyo nabaphumeleleyo through short boys nezigubhu zikamkhulu uDumakude ukufumana imali yonke imihla nokukhulisa ishishini okanye ukubuyisa isithandwa esakulahlekela kudala, mfowunele okanye umWhatsApp kule nombolo kwakhona 071 711 6744 071 711 6744. Kanti uMiss Biyela unika ubungqina kuba ebetyala abantu abaninzi kunye nebhanka wase wambulela ngemali nge-500,000 rands kunye neebhokhwe ezinhlanu. Mfowunele umkhulu uDumakude kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Makudede ubumnyama kuvela ukukhanya. Saphuluka phalo. Kwamkelekile kumasiko enesithethe nomakhaya kaNgqongo uCastelo the main. uCastelo lo sisiganda sombongo, igandaganda ye-wireless, igorha neradio. Injalo ke mphulaphula imizuzu ngoku masiyenze yesixhenxe phambi kweyethoba intsimbi. Hayi mpondomise ndiyakunika ngoku uyaququmbela injanjoku uyawuthetha ezungundoqo obunomdla into yokuba ngaba uthi uphuma kweli thotholo ube kanti uzivezile. Uyakushiya ke nenombolo apho khona abantu xa befuna ubuza ezinye iinkcukacha ezithe vetshe bayawuthi babe kanti bayadibana nani mpondomise. Ndinika wena ke siyivale emva koko. Manibulele msasazi. Hayi msasazi endifuna nje ukutsho amampondomise sawubona phayana ii-delegates ezisuka kwii-royal families ezisuka kwii-royal houses ezisuka mhlawumbi kwiziseko ezifana nezinto ekuthiwa zii-royal councils nezindlu. Kunye nje endinokuthetha kumampondomise akude kufutshane neheshele, yizani nizozibonela mampondomise ngoba ngalo mhla kanye siphambi koba siyivale le ngqungquthela sawunyuka intaba singene kwilali ekuthiwa kusetyinindini kwaphaa eheshele apho ukumkani uMhlonhlo wathi wabanjwa khona. Siwachwethile ke amabutho asemampondomiseni uba ze asondele angezi ngobuninzi angoyikisa abantu koko nje aze azoguya. Ndiyafuna ke msasazi ukuthi ke xa ndiyivala ndithi usihlalo ke weMpondomise Forum okaHlahla Indlela undicelile uba ndiwacele amampondomise akwindawo ngendawo anqwenelayo ukuba yinxalenye yeziseko zasemampondomiseni anxulumelane nathi ngoba umsebenzi esiwenzayo siqhobosha impondomise kwelinye. Nantsi ke inamba abanothi bandichwethe kuyo xa befuna ukuba yinxalenye yeziseko 072 577 1275. Le namba iya WhatsApp msasazi. Bangasuke nje bandilahlela uWhatsApp batsho bangaba banomnqweno bayafuna ukuzimanya noba nilikhaya nisisiseko apho nithi ningamampondomise khona sifuna loo nto kanye ukwenzela uba sinithathe sinihlalise nezindlu ngokwezindlu zenu. Ndimvile umphulaphuli phaa efuna singene phakathi ezindlini. Hayi msasazi masiyinike elinye ixesha. Izindlu zasemampondomiseni ziphaa koo-50 nto zininzi kakhulu. Loo nto ithi ziyawufuna ixesha elifanelekileyo umsasazi wabo. Kamakho. Mandivale Nkosi yami.
Nkosi yam, hayi masiyibambe kanye kuloo ndawo. Sibulele ke ngexesha lakho ngethemba elikhulu ke amampondomise avile injalo njoku baya kukubamba bebuza eminye imibuzo ithe vetshe. Okwanamhlanje masitsho sithi busuku benzolo, siyabulela kakhulu. Camagu. Alright, asimbambe njalo kweli.